Bo tin ku komprendé, pandemia a hasi hopi kambio, foral den e parti di horeca. Naturalmente, bo tin ku komprendé ku foral restaurantnan a haña sla hopi duro durante di pandemia, kaminda hopi trahadónan lamentablemente a pèrdè nan trabou pa motibunan ku e negoshonan no por a mantené nan mes. Ke men nan a bai buska un kos ku pa nan tabata mas safe den foral den temporada di pandemia, pasobra nan ta bisa, "Ok, mihó mi gana ménos sèn, pero mi ta mas stabil." Komprendibel, pero mi ta kere ku awor ke tur kos ku ta trae lomba aki, mirando kon e kresementu di e kresementu den turismo ta awor aki, mi ta kere ku bo ta mira poko poko e pashon ta kuminsá bin bèk. Anto hendenan ku ántes tabata den horeca ku kisas a buska un trabou tòg ta kuminsá buska un manera pa drenta bèk den e sektor aki. I mi ta kere ku una bes ku bo tabata tin e pashon ei, e ta manera keda manera un virus den bo sanger, pasobra e ta e ta e ta keda den bo. Anto si bo gusta e trabou ei, bo ta bai p'e, anto sierto momento bo ta bai bèk tòg. Dus mi ta kere e tei ke tu bai si.